Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Encang cingnya babe dari Sabang sampai Merauke. Ketemu lagi dengan gue nih Cang nih, Bang Dondon. Selamat pagi encang-encangku semuanya. Semoga kalian dalam keadaan sehat walafiat. Amin amin ya robbal alamin. Oke Cang, sambil jalan aja kita kali ya. Ya, pada hari Minggu, ini hari Minggu weekend di tanggal muda. Ya, semoga orang-orang pada jalan-jalan gitu ya, pada pelesiran. Tanggal 3 November 2024 jam 7:30 pagi. Nih jam 7:30 nih Cang ya. Biar tidak ada dusta di antara kita ya. 0726. Kita akan mencoba on beat dari pagi. Kalau kemarin-kemarin kan on beatnya 6:30 malam baru kita start on beat. Sekarang jam 7:30 pagi sampai malam. Jadi dari beduk subuh sampai beduknya sobek kita akan melakukan on beat GoCar nih. Berapa kira-kira pendapatannya? Bagaimana gacornya? Ini dong. Oke, kita langsung aja nyalakan aplikasinya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Muhammad. Oke, kita saksikan dan kita tunggu bersama-sama bagaimana pergerakan orderannya ya Cang ya. Kita lihat, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, kita langsung dibawa ke Jenderal Sudirman. Oke, alhamdulillah ini orderan pertama. Ya kagak apa-apa ya, murah untuk pancingan, jahil untuk pancingan, untuk gacoran kita pada hari Minggu ini ya Cang ya. Ini kita ke Jalan Sudirman. Ya di sono lagi ada CFD Carefree Day. Argonya 26.000. Oke ya Cang ya, langsung aja kita jemput. Ciao. Pagi Pak. Iya, pagi. Oke bos. Oke Cang, alhamdulillah ya rabbil alamin telah sampai ya. Mengantarkan penumpang yang pertama Cang. Macet banget nih, orang-orang pada lari pagi di Senayan ya, pada olahraga. Kita mah tetep baik kita nyari duit nih Cang ya. Harganya 26.000 ya. Kita selesaikan aja dulu Cang ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Ih lama eh. Oke, alhamdulillah nih udah bisa nih Cang nih. Kita nunggu lagi orderan yang kedua. Kita sekarang lagi ada di GBK Gelora Bung Karno, atau yang belum tahu itu namanya Senayan ya. Ini belum ada orderan lagi. Oke, kita tunggu dulu Cang ya. Cang, nih masuk ya Cang ya. Alhamdulillah nih masuk nih kita ya. Kita ke Cilandak, argonya 32.000. Lonjakannya 4.000 perak. 4.000 perak lonjakannya, dan jemputnya lu mau tahu Cang, jemputnya kita 4,3 kilo. Huh? Jadi 1 kilo cuma dihargain 1.000 perak. Ini penjemputannya doang nih Cang. Ini gue minta cancel kagak mau, karena kenapa? Jauh banget, 4 kilo, 4,3 kilo. Coba lu bayangin kalau jalan kaki, gempor kaki lu. Kita cancel aja Cang. Oke, tungguin. Cang, ini parahnya nih, ini kita batalkan ya, kita mau cancel. Di sini nggak ada pilihan. Ini terlalu jauh untuk penjemputannya, titik penjemputannya terlalu jauh, nggak ada di sini Cang nih. Parahnya begini nih, gila 4 kilo. Hah. Cang, ini masuk lagi ya. Padahal dia pakai prioritas. Kita ke stasiun Gambir, argonya 31.000. Jemputnya lagi-lagi di atas 4 kilo. 4,3 kilo. Ini bagaimana urusannya sih Jack? Eling lu ya? Buset dah. Udah pakai prioritas masa gue disuruh jemput dengan jarak tempuh 4,3 kilo. Blonyon bener. Dah. Jack. Gimana pikirannya? Tenang Cang nih, penumpang tetap gue jemput. Ternyata ini gue mapnya gue diajak muter-muter. Blow on emang. Tetap gue jemput, ini cuman 1,5 kilo. Ternyata jemputnya ini tadi mapnya diajak muter-muter. Eling juga kagak map. Oke Cang, alhamdulillahirobbilalamin Cang. Kita selesaikan aja dulu ya. Tadi dari mana? Dari tengah ya kita. Dari daerah Gambir ke Cengkareng 57.000 ya Cang ya. Lonjakannya 7.800. Kita selesaikan aja dulu ya Cang ya. Alhamdulillah. Oke. Sudah. Kita tungguin lagi orderan yang selanjutnya, yang berikutnya dan yang akan datang. Kok gelap sih? Menyala hematku. Iya, menyala hematku. Kita cocol hematku. Ratingnya hematku. Jadi kalau jam 10 pagi itu hemat auto nyala Cang, belum bisa dimatiin sampai jam 10:30 tuh. Jadi orderan-orderan hemat otomatis masuk Cang. Gimana caranya? Ya cocol, cocol, cocol. Lalu kita buang kayak gitu Cang. Telah kita dipilih, dicocol, cocol. Lu ngerti lah maksudnya. Iya nih ya. Masuk yang argo mendingan dikit ya Cang ya. Kita ke Pondok Betung, argonya 46.000, tapi di sini rutenya masuk tol nih ya. Alhamdulillah nih. Nanti kita konfirmasi ke penumpangnya ya. Di sini rutenya harus masuk tol. Kalau dia nggak mau masuk tol, kita rugi, kita rungkat, kita cancel lagi aja. Oke Cang, kita jemput aja dulu penumpangnya. Oke. Iya Pak. Nggak bisa ya. Pagi Bu. Lagi bubaran gereja. Iya. Rame. Tadi makanya masuknya susah. Lah. Hey. Let's go. Freedom. Freedom. Alhamdulillah Cang, kita telah sampai ya mengantarkan penumpangnya 46.000 ya. Sama kita tagih tolnya ya. Tadi tolnya 17.000. Ya ilah, lu nggak sabaran. 17.000 tolnya ya. Tadi masuk lagi Cang itu, tapi dia nggak sabaran. Oke, kita selesaikan aja. Tahun lagi nganterin penumpang ya. Pada sabaran pisan. Heran gua mah. Sabar gitu. Notip lagi, notip terus. Narik kok notip terus. Kita tungguin lagi orderan yang berikutnya Cang ya. Cuk, kita jemput. Oke. Ini kita ke Casablanca dengan argonya 48.000. Buset argonya. Kagak ada yang di atas 50.000. Tadi doang tuh yang L ya. Siap Pak, iya. Casablanca ya Pak? Iya siap. 48.000, jauh bener 48.000, bener-bener murah dah ah. Oke, kita selesaikan dulu Cang ya. Ya Allah ya Rabbi. Alhamdulillah. Ini cuacanya alhamdulillah mendung dan udah menurunkan rintik-rintik hujan, Cak. Semoga hujan dah, biar ada lonjakan tinggi, biar harganya lumayan harting ya, Cang ya. Masya Allah, betul banget, harganya 40.000 mulu, nggak ada yang kakap dari tadi, bujuk busrak deng. Ini keluar sini nih macet banget nih, Casablanca nih. Ada. Alhamdulillah dapat lagi nih Cang nih, tapi harganya lagi-lagi di bawah 50.000 Cang. Kita kesunter dari Casablanca kesunter, lu mau tahu harganya 42.000. Ya Allah, lagi-lagi harganya di bawah 50.000 Cang. Kalau kita nggak ambil notif suspend 30 menit, alah. Jadi kita jemput aja, Cang. Yuk. Siang, Bu. Bentar ya. Iya, siap. Oke. Sampai di titik, sampai tempat tujuan begitu maksudnya ya Cang ya. Alhamdulillah sekarang udah jam 12:30 siang nih, belum makan siang nih. Alhamdulillah nih harganya tadi 42.000 ya Cang ya. Nih tuh. Kayak gue selesaikan dulu aja tadi lewat tol tapi pakai kartu penumpangnya Cang. Oke, bentar ya, gue klik dulu nih. Oke, alhamdulillah. Kita cari orderan lagi, Cang nih. Bismillah, bismillah. Sambil kita cortir. Sambil kita cortir. Tanya, macuk-macuk, masuk. Kurang. Selamat siang, alhamdulillah gua udah selesai istirahat, makan, mindo. Ya, ini kita udah nyalain lagi. Alhamdulillah kita telah sortir masuk lagi kita ke GI dengan harganya 48.000. Dari tadi harganya nggak ada yang 50 ke atas, 40 ke atas, 40 ke bawah mulu. Ya nggak apa-apa dah. Kita tarik Cang, kita bawa Cang. Ini lonjakannya cuma 8.000 perak, 8.000 perak, oke. Iya, kita jemput hayang. PA. Kita jemput Neng Boto. Ya Neng Boto naik yo. Ya sama abang. Ada maknya bingung. Parah lu. Ada maknya. Maknya bukan sini kok, cakep maknya. Naik lagi. Siang, Bu. Siang. Oke Cang, alhamdulillah KHI macet parah, udah pegel banget, 48.000. Ah, kacau, macet parah. Oke, selesaikan aja dulu Cang. Oke, kita jemput aja dulu. Jemput kan. Saking puyengnya ini gua ketemu macet. Elah. Cang, alhamdulillah yang kita tunggu-tunggu ya Cang ya. Keluar juga nih Argo yang nggak gede sih, tapi lumayan lah, 98.000 ya. Kita ke Tangerang, Karawaci ya, murah banget ini sebenarnya. Lonjakannya 8.000 Cang ya, ampun. Oke Cang, jemput dulu. Ya. Kita keluar sana lagi ya. Sana. Oh, situ. Oke. Aduh ya Allah, lahnyo Cang. Aduh, bentar deh. Bentarnya lahnyo. Bentar ya, aduh. Selesaiin dulu nih Cang nih. Aduh, pegelnya 98.000 ya Cang ya. Dari Tamrin tadi ya, daerah GI kita ke Karawaci, Tangerang. Lonjakannya 88.000 perak. Parkirannya 8.500. Oke, kita masukin aja dulu ya. 8.500. Iya. Oke. Udah ya. Lagi ada daerah Karawaci. Aduh, mata gua ngantuk banget Cang. Tadi pas di tol tuh gua udah gini-gini Cang. Masya Allah, bagus gua nggak micro sleep. Bahaya banget Cang. Duh, nih nyari kopi dulu kali ya. Oke Cang, bentar. Halo Cang, nih masuk lagi nih Cang ya. Ini gosen ya. Cuman 2 kilo, tapi lu lihat nganternya apa? Kulkas. 26.000. Nganter kulkas 26.000. Ya Allah, nih orang pikirannya kemana kali ya? Pikirannya kemana lu, Neng? Buset, gebleknya 26.000 ngangkat kulkas. Auto cancel ini mah. Nih Cang, gua chat ya. Posisi di mana kata dia? Gua chat ya. Itu nggak salah, Bu. Bawa kulkas. Nih Cang, itu nggak salah Bu, bawa kulkas. Apa dikata? Iya Pak. Kita kasih edukasi Cang, nggak boleh emosi. Maaf Bu, kalau kulkas nggak muat di mobil saya. Ibu harusnya mesan Lalamove. Itu Cang, kita harus kasih edukasi, kita kasih pengetahuan. Kecil bang, kata dia, kecil bang, kecil bang, kecil. Kulkas kecil tapi sedada, kulkas kecil tapi sedada. Ibu, aduh, mohon maaf ya Bu. Tuh, kita harus sopan Cang, mohon maaf ya Bu, cancel aja. Nah, di cancel kan sama dia. Tuh, di cancel. Jadi kita kasih edukasi juga, Cang. Tapi bukan edukasi juga ya, kebangetan juga. Sortir, Cang, biasa. Kebangetan juga, Cang, kebangetan juga. Masa kulkas? Bawa kulkas. Gue mau marah-marah, gue udah capek. Ah, elah. Tak udah. Ya elah, kena suspend dulu, Cang. Nungguin dah ini mah. Ah, nyari kang kopi angguran. Ah, mana sih lagi kang kopi warung? Bentar, Cang ya. Cang, aduh, gue mau ngopi dulu dah, sembari istirahat ya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya, kita ngopi dulu sembari nunggu suspendan nih 30 menit, Cang. Halo, selamat sore Cang-cangku. Iya, udah selesai kita ngopi. Iya, ini dapet nih kita ke arah Mall Puri Indah. Harganya 71.000. Oke, penjemputannya juga deket banget ini, Cang nih. Cuman 400 meter. Oke, dari tadi. Oke, langsung aja kita Cang. Ini Cang. Sore, Kak. Titiknya jauh banget sih. Apanya? Titiknya jauh banget. Maksudnya kelebihan? Di sini, titiknya di sini. Iya, maksudnya. My tears like rain run down the window. I repeat your name, losing no wisdom. My tears like rain run down the window. I repeat your name, losing no wisdom. Oke, alhamdulillahirabbil alamin. Udah selesai kita ngantarkan penumpang ke Lippo Mall Puri. Alhamdulillah nih dengan argonya 71.000 ya, Cang ya. Tuh, 71.000. Mana sih, Cok? Lah, elah HP tuh. Oke. Matiin dulu dah ya. Kita selesaikan aja dulu. Tolnya ada 8.500. Oke, tuh ya. Kita kirim, kita kasih bintang 5. Oke. Alhamdulillah udah selesai, Cang. Kita tunggu lagi orderan berikutnya. Alhamdulillah. Oke. Dari jam berapa tadi kita on beat ya? Jam 8 ya, sekarang udah jam 6 sore. Alhamdulillah. Alhamdulillah juga orderan hari ini lumayan gacor ya, walaupun ya banyak orderan recehnya juga. Banyak orderan yang tidak di luar Nurul. Lu bayangin aja ngangkat kulkas ya cuman dibayar 26.000 kalau nggak salah. Selamat malam Encangku, kita sudah di penghujung vlog pada hari ini. On beat kita pada hari ini ya, Cang ya. Iya, tadi terakhir kita ke Lippo Mall Puri dan itu gue kena suspend 30 menit. Ah, gue memutuskan untuk pulang aja, Cang dah. Kita pulang aja dah. Udah malam juga ya, kita berkumpul aja bersama anak-anak. Ya, sekarang kita lihat pendapatan kita pada hari ini. Pastinya lulu semuanya penasaran, penasirin, penusurun, penasaran. Oke, langsung aja kita ceki bro pendapatannya. Pendapatan kita pada hari ini adalah jeng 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 490.000 rupiah. Dipotong dipotong bensin sebesar 150.000 rupiah. Sisanya berapa tuh? 490, taruhlah gope ya. Taruhlah gope, berarti 350. Ya, 350.000 bersihnya, Cang ya. Itu belum mama makan, belum abang rokok. 300 lah bersih. Kita bawa pulang duit pada hari ini. On beat dari jam 8 ketemu jam 8. Berarti 12 jam ya kita taruh, 12 jam. Bersihnya 300.000. Alhamdulillah, kita syukurin, wah syukurilah. Ya Cang, segini aja vlog pada hari ini. Lebih kurangnya gua mohon maaf. Jangan lupa lu like, lu komen, lu subrek, dan lu dukung terus channel gua. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.